Cuenta la leyenda que era una mujer muy hermosa. Le gustaba pasar rato con sus hijos, platicar, jugar, sonreír en todo momento. Una mujer muy valiente. No podía mantener a sus hijos y decidió vender flores a Xochimilco. Pero cariñoso. Un día, al regresar, me dicen el negro llorona. Sorpresa, su casa estaba envuelta en llamas. Mi casa se quema, ayúdenme, por favor, mi casa. Se descuidó de sus dos pequeños. Llorona, picante, pero sabroso. Yo soy como el chile verde. Las corrientes se llevó a sus dos pequeños. El dolor fue tan grande que no pudo soportar. Decidió acabar con su vida. De mi llorona, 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 llévame al río. Tápame con tu rebozo, llorona. Desde entonces dicen que transitaba por las calles de la aldea buscando a los suyos. O por lo menos eso es que te quiero, lo que la gente cuenta. Llorona, quieres. Ay, sí. Solo camino hacia el alba, esperando el cruel destino de las vidas mortales. Mi misión siempre ha sido guiarlas hacia su última morada, hacia el descanso eterno. Pero esta noche tengo una misión aún mucho más importante que esta, y es buscar la luz perdida de la luna. Una guerra se aproxima para esta tierra, y lo que menos necesitan es perder el brillo de la noche de esta gran aliada. Hola. ¿Qué? Hola. Oye tú, dime, ¿qué haces aquí? Bueno, ¿qué más da? Necesito hacerte unas preguntas y quiero que las contestes. Y más te vale que seas muy sincera con las respuestas que vayas a darme. No eres muy educado, ¿verdad? ¿Cómo te atreves a hablarme así? ¿Que no sabes quién soy? Tienes suerte de que tenga una misión muy importante que cumplir. De lo contrario, habrías pagado caro por tu insolencia. Pareces alguien muy triste y solo. ¿Hace cuánto tiempo no hablas con alguien y lo primero que haces es enojarte conmigo? No tengo tiempo para tus juegos infantiles. Estoy buscando la luz de la luna y dudo que pueda encontrarlos aquí. ¿Y por qué te vas si ya lo encontraste? Mi nombre es Luna Violeta.
Soy la luz que brilla en la noche más oscura y lo estaba esperando, señor Grimm. El ángel de la muerte. Jesus,